Hana ndra'ugö, Ama? Hadia wökhömö? Hadia wökhömö, Ama? Wökhögu da'ö tesao zui. Ai halöŵö ndra'aga ma'ifu dania. Ai kaoni na. Ya'e Ama, wadu. Hana ndra'ugö, ba? Lawa we afökhö fila-fila dödögu, ai kaoni zagombosi. Jadi, sa kezinga namamö andre gono, kuda me do kaoni zangombosi. Hana ndra'ugö ba ma wanohu? Mofökhö do tesao wökhögu, lö awa wa'afökhö wela-fela dödö. Alai na angi ben. Lö u'ila afökhö si tesao so da'ö khögu. Lau da ta'omösi. Lain abölö-bölö wökhönia andre ba. Bisa ho ba za'a. Lö uda sa'ae. Lau, weta gesuanögu, da'ö ufazökhi khönia dalu-dalu. Törini ndra'ugö, angandrö-ngandrö tödöu. Mafanödo ama Wanoho. Eza. Hana ba Hewisa wa maigi wökhöna ama Wanoho andre ba za'a? Abölö-bölö sa ma'ifu. Tenga sa ufeta'u ami. Mi'abölökö ami wangandrö, na so ndraono ba mitaba önia nono manu akhala andrö howuhowu zatuara. He auri ba he mate dania. Lau ba za'a, tekao manö ndra'ugö we'amöi ua he. Ladi böligö bagu. Saohagölögu we'amöigu wöi na ba farau tanga ita. E talu, e zura zui nifahaö sanogö moroi ba Gunungsitoli. Ba so khöma ba nogu hadia nösinia. Labatan. Lö nösinia iwö talu, mifaoi khönia gefe, si mane me ha'uga bongi no. Ba lö si tola lö mifaoi khönia ba walio. E ama Wanoho. Hewisa nösi zura ndraono andre? Moguna si'ai khönia gefe iŵa'ö zui, si lö tola lö'ö. Hulö me ha'uga bongi no tafaoi khönia gefe, halö-halö ohori khönia gefe da'ö. Si manö wö si toröi ba fasatan. Fefu manö, oni-oli. Lö u'ila. Lö fangera-ngeragu, awö fa'abölögu. Mofanö manö zangomasi'ö ya'ugö me newino andrö ba lö böli mbagoni. He wale, ya sa'ae ndraono andre ba tebai mangalui kefe. Hadia atö enö zinangea mufamawa? Hadia bale? Duhu no mamasi ita me ha'uga bongi no andrö, ba no mu'amawa ba wamu'awu'ö si tohöna. Atö ati-ati nakhinia andrö, ba ha'uga sibai böli da'ö na mufamawa. Böi sa mufamawa da'ö le. Ayo ada na dödönia. Saohagölö wöi, aifiza khöda gefe. Tabe tatanga ndraono si andre mobu'a dania na mamasi sakalita. Mamasa dania abölödo ba ulului dania ubu'a. Setola wöi da'ö, lö göi sa'ae lala bö'ö. dada khönia ndra amagu da'a. Heza na sa'ae famigu lafaohe'ö si töra. Ba la'ila-ila na so tou wa'abö gefe da'a. Ah. La'ila-ila na saba moguna khögu ba fasade. Masuk. Masuk. Bayar, bayar, bayar. Tong, apa gefe gue? Apa gefe? Möwa ba kokoninia fa mai na mege. Wah, hori sa'ae bale. Ah. Tanö apa, kawan? Ah, hori gefe gue. Lawele ndra no ta wake wei so. Selamat pagi semua. Selamat pagi, Pak. Baik, sekarang kita absen dan dengarkan nama-namanya masing-masing. Agus Mawati Gea. Hadir, Pak. Angelus Robin Telaumbanua. Hadir, Pak. Lestari Telaumbanua. Hadir, Pak. Magdalena Gea. Hadir, Pak. Sanohugö Gea. Malas. Hadia manö nono da'a, lö ibebe'e dödönia zekolania. Na tola böi migo'ö zi ma'e da'ö. Hadia gara sowöhö da'a we gadu-gadu niha? Ha'uga ni'ö fa'oheumö gefe khöli zanohugö Miraya ba ina banua. Ha 300.000 wöli. Ba no uzazi khönia aefa migu döna ufa'ohe'ö zapö. Hana wa lö samuza manö khönia bale. Da tabe'e sa wolohi fökhömö andre. Na no abölö'ö dania ba fao ita wanaba gitö ba wamu'a. Izokhögu gadia ua ba, akha möi ba zingagu. Edia, atögö ba da'a khö namau nogu. Ya'e ndraono andre si darua. Ömö wondrorogö ya'ira ma'abölö-bölö wökhögu andre. Ba ya'ugö ozi sekola zanohugö. Moroforigu. Abölö-bölö wökhögu andre sa'ae. Böi ua da'ö bale. Na abölö ndra'ugö, ba ta'orodugö wangera-ngerada si mane me abölö ita no. Ba wangorifi ya'ira. Ea, Baba no. Ni'ö. Gogo uri ni nomor furi. Abölö khögu andrö sa. Bösi dödömi, ha. Forofu. Ma toloni halöŵönia ba wa'ozoi sekola gamö. Hadia mabe'e sa zai ndra'ugö sekola ndraono da'ö? Hadia, bisa na mamare wanogu. Masih ada ndra'ugö wa. Otarai abang sano. Ama zozofu. Ya zura nifo'ö ndra inau moroi ba mbanua no mate namau lawa'ö. Hana ba nifi-nifi namagu. Ulobi gata niha gömöto ba tanö. U'ila bakha nösi zura da'a khöu kefe. Duhu wa'ono si tefu'ö abang sano andre. Lö ba dödönia wa'amate namania. Ah, hadia sa'ae nilai nono da'a? Ha 26. Manö göi nono da'a? Na tola ma'ifu da'a. Isega 50. No wai, Pak. Ah, no, Ibu. Ya'e. Hauga nilai nilai sanohugö ba kelasmu. Sanohugö khöda? Sanohugö ya'e. 26. Paling ide-ide ia, ya? Ya, ia zi paling ide-ide bakha ba kelas. Ha nomor sara zatulö khönia, Ibu. Fefu danö bö'ö se ahori sala. Jadi ökaoni ia, Ibu. Lau, Pak, lau, lau. Börö ufaigi ha nilainia zabölö ide-ide bakha ba kelas. Lö ibe dödönia belajar nono. Konia wa istirahat deh. Oke, ka istirahat do. Lau. Ohori manö khögu da'ö. Lau, Ibu. Hana ide-ide nilai. Hewisa ndra'ugö andrö sa'ae ba no? No dola lima ngawua absenmö sa'ae. Ba mege, nilaimö zi dede sibai kölö. U'omu khö nawö-nawöu nasa, asese ndra'ugö cabu les. Ba ndra'ugö zi kekali usik bai kölö wakha ba ruangan nasa. Aefa da'ö ifatunö khögu bendahara sekola. Si sara wawa manö na i'ila diu mbe'e uang sekolamö. Hewisa da'ö? Lau, Ibu, fabö'öni sa'ae gamuatagu, ba ubu'a dania uang sekola. Tarö saohagölö na si mane da'ö gera'erau. Aha. No lau si pade iraono da'a föna ba. So aka wöi tafufu wögöra. Ama na kali lupa. Mana bisa? Halo sopan-sopan ami bana. Alawa. Loa yadu wöi, Bos. So ada wöi, Bos. Tagö ira. Habisa. Tola, cocok. Tola, tola. Cocok, cocok. Tola. Formal khöra. Oke. Oke, ayo, lö tafama ira. Oke. Siswa kami yang bernama Saruhuga. Coba kumpul depan. Nah, ini contoh siswa. Ya, tengok ini. Kaki bajunya di luar. Ya, sampai membuka dada lagi. Dia menunjukkan bahwa dia di sekolah ini nomor satu. Na mangawulido iada'a, ba lö okosigu. Lö u'ila na sindruhu na no mate namagu andre ba na lö'ö. Awai tö andrö lala. Ufaohe khöra zura ba wangandrö kefe. Hewisa wolau da'ö ba nogu? Lö i'ila mangawuli ga'amö andre. Ujia ia iŵa'ö. Ba moguna sibai khönia gefe andre ba ujiania. Lau Laosa. Ada tabe. Ha'uga mege no andrö Tinu. Ha 270 ribu wötalu. Hadia so gefe da'ö, Ina? Hezo moroi sa ba nogu. Kefe nifizagu no, ba ha tö 50 ribu zi toröi. Sebuania ba no mufake me mofökhö namau. Hadia lala? Tafamawa manö gati-atigu wö, Ina. Ya'e, na mido mangai gazi dania ba da'ö taoli wogati. Bisa tafamawa da'a nogu alimagu. Ma so zame nifiza wö'i khöda ba tafiza ua. Fagölö ira, he dana nifiza ba nibua sa'atö. La, ana zowöli ba mbanua andre. He na so zowöli ba lö digi fifatema. Paling-paling nitangu, öila-ila manö ia mbanuada. So akha wö'i, mifa'ohe manö khöna gati-ati da'ö. Ka ya mawa sa dana ba Gunungsitoli. Te tola wö'i da'ö, Ina. Lau ba nogu. Ba tekau ami Yesu he, ena'ö ofeta khönia tanö owi da'a nogu. Awa wösa da'ö, Ina. Sabata gotalu e. Lau. Ita khöra sibayagu, Ina. Ah, hana wa tambusi-busi dödöra ba nogu. Fagölö manö ya'ita wa'anumana. Owulo öda bulu geu wö'i, ba bogö öda gai andrö. Beni lagu eso börö kabobi ale khöra bönia. Anau. Ede. Anaka. Hezo so öila nono matua si kos ba da'a? Dörö no möi ia ba gabu ya'öka. Abu sibai nai dödönia no mate namania lawa'ö. Lau ade saohagölö he? Saohagölö ka. Andai lö bade, ba no ogömi. Manö niha, lö ero so mbahari, fa'omuso dödö zalua khönia. So göi ginötö ba. Urongo, no mate namada khömö ba Farina. Abölö sökhi na mangawuli ndra'ugö, he na lö ara, me abu sibai dödö ninada. Ba na so ginötö dania, tola zi öfuli ndra'ugö sikola. Saohagölö Oni, ufaigi na mangawulido ma'emolu. Na no lafa'ohe'ö khögu gefe moroi ba mbanua. Baloi mangawuli moroi ba mbanua. Ah, uta'u'ö malidanö. Hezo ninagu mege ba. Dadi asoa tenga nomo ia ba bobo. Dogo ia ua. Ala ndra'ugö ina. Okhöra huwu dana benegu. Lö agu khöma gewangi danö ina. Ba wale na mege na mangawuli do. Nogö sabata oi nae, da'ö toga ba bögögö dagae. Asabalö labu'a gefe da'ö wa hari. Sa'ae ta'ira ya mu'arö dana na lö labu. Ye ai na sokora ba ada nia bai. Na fao dödömö atö, ba unönö mböli dalu-dalumö mato sazuta tö. Lau ba Ama Redi. Lö sofu khögu hadia ua. Hadia. Hewisa manö omasi'ö toröi khö ndra'aga Ama Redi. He na ba da'a so onogu, ba so manga ndra'ugö ba so lö. Ba na khö ndra'aga amö andrö toröi öwa masa ba na so wa'ohahau dödö. Ya'ia wöni wanina dafigu. Ina, andrö zalua, lö uröi'ö, efabu dödö. Ya'o manö ba wökhömö andre, ba lö ngoni-ngonimö. Lö uröi sa ndra'ugö, Ina e. Lau, ma'etaga imo andre. Ina, fanö ita. Ifuli mi'era'era oba inagu ina wanohou. Abölökö ina, tarugi no seda na isa tau huwendanu. Hana ho ya'ami zoduhu nama? Hana zo ndra inagu? Hadia ninau ba? Hafa mofanö ira andrö, no möi ira khöra sibayau. Ba hana ba ya'ami zoduhu nama? Ba me moguna khöu gefe me hauga bongi no, ba ya'aga zanolo ya'ugö. Ba me lö famu'a khömi, andrö wa möi khöma na nose da'a. Ofanö wöi aya lö ndra inau. Ha'ö khömöi do uŵa'ö. Me lö satua sondrorogö. Ae awögu manudanö, usaokhö ngarö dödö. Tarugi no muda sibayagu. Ita-ita ba da'a, lö tobongi, no böda. Ina ga'agu, Ina. Ga'agu. Hana ba da'a so ami ba ina, so namagu ba. Ha'ökhö möi do uŵa'ö, me lö satua sondrorogö. Ae awögu manudanö, usao khö ngarö dödö. Ah, ata kabu. Hana lö mi'ila wa terang rumah kabu no misi sekolah. U'ila so yang ngabali bongi. Tapi ada niŵa'ögu mbe'e sekolah. Era, era si tefuyu. Ina möi ida-ida na alawa bangirai. Alawa bangirai lagi ne si misi sekolah. Iza baba abu dadi no. Na lö nikurigahi, ba lö nidoi. Andrö yawasa dödöu nogu, böi rörö ndra'ugö wowokha ba ndra alawe, ba böi mabu-mabu, ba böi famaino. Odödögö zekolau. Hana ba lö. Lö khögu fangodödögö. Fefu gölö ba mbalö ha. faniasa ba dödö. He ugohilö ukhamö, hatö. He zura nifo'ö ndra inau moroi ba mbanua no mate namau lawa. Hana ba nifi-nifi nama. Obi gata niha gömötu ba tanö. Ule bakha nösi zura da'a khö kefe. Me so khömi mege wa'abölö, lö khögu fangodödögö. Fefu gölö ba mbalö halöŵö, ube ba zi lö molö. Afatö ndraha naru. Iröi mbörö, iröi hogu. Fabalido khö nakhigu nagu. Uröi danö watumbu. Lau baya. Ba isa ndra'odo mofanödo mahemolu. Bakha uröi nakhigu kadi'are khömi. Lau ba nogu, omuso na'i dödöma na öröi khöma gadi'a andre, lö awö-awö ndra akhiu si darua andre na möi ndra'aga ba kabu. Lau iza ndra'odo baya. Lau. Lö ifawu'ö gö ba lala Lowalangi. Lau ba nogu, ya'e goroisagu khöu, he örugi mbalö danö, he öfusindro hili, ba böi olifu'ö danö zatuagu, na so harazakiu ba angawuli. Ha'ö khömöi do uŵa'ö. Me lö satua sondroro. Lö tötönafögu baero ndra'ugö ba wa'aurigu andre. Lau akhigu. Böi aombö dödömö. So nasa Lowalangi nawömö. Alio ndra'odo ya'i. Na no ösöndra halöŵögu, ba miduha lö. Börö dödö samaehu. Era-era si tefuyu. Uŵa'ö fangefa. Irai mbörö, irai hogu. Fabali do khö nakhigu nagu. Urai danö wa'atumbu. Me so khömi mege wa'abölö, lö khögu fangodödögö. Fefu gölö ba mbalö halöŵö, ube ba zi lö molö. Afatö ndraha naru.